Sa último pregunta, mi sa señora tuma nota, e sindikatonan ta basta desisivo i nan ta bayendo den un akshon nashonal. Mi sa señora tuma nota di akshon aki i pero di otro banda komersio ta preokupá si bai den un estilo di fallout kompleto. Esaki ta un señal pa boso òf toch ta keda riba punto ku te ainda no por entregá 12.6? Mi tin komprenshon, mi ta komprendé e preokupashon ku nan tin, p'esei tambe ta habrí pa duna tur informashon finansiero, dus pa sinta, pa duna nan, pa duna splikashon. Wak, ami tin hopi pasenshi, ke men mi por splika e kos ki nan, mi ta traha dia den dia afó den dje, ke men mi por splika bo ku mil amor, pero nos tin un realidat mas grandi ku nos na e momentonan akinan, ke men mi ta komprendé nan ke hasi un paro i mi ta komprendé e preokupashon di komersio, nos ta den un high season. E bon notisia ta ku turismo ta biniendo, e ta bayendo super bon, pa otro aña tambe ta bayendo hopi bon. Banko Sentral ta bai saka tambe lokual ta su análisis nobo. Awe mèrdia mes nos tabata na Banko Sentral, nan a mustra nos ku e ta bai hopi bon, double digits, dus e kresementu ta bai ta aña aki, aña despues tambe, ke men ami ta resa pidi Dios pa Aruba keda un kaminda ku turista ke sigui bin, pasobra nan ta pushando nos ekonomia pa nos. Pero e no ta sufisiente ainda. Awo, ki nos ke logra ku e paro akinan, pa e ora einan e hendenan spanta, keda sin bin, no haya e servisionan ku nan ta expect si nan ta bini, ke men nos tin ku pens'é, nos tin ku pens'é bon i tin biaha men ta bisa nos tin ku wak e kosnan un tiki mas leu di solamente nos visier. Pasobra nos na fin di dia mi ta komprendé lokual ta e frustrashon, e preokupashon, pero di otro banda nos tin ku wak si bèrdat nos ta bai pone un paro nashonal, na kiko e ta bai yuda nos. Dus ku si e ta bai yuda nos ku Hulanda ta bisa, bo sa bèrdat e kondishon ei mihó mi kit'é, anto bo sa pa e hendenan sigui laga e hendenan haya nan salario, nan dignidat, dus lokual ku nan ta traha p'e i e ora einan nan ban pa otro kos. Wak, esei tambe por pasa. Esei ta lokual nos ta papia kada bes ku nan. Minister President ta papia ku señor Knops tambe, pidiendo ele, nos a manda karta tambe pa pidi lokual ta sikiera pa kuminsá awor akinan ke 6.3%, dus mitar di djele. I awor akinan nos ta wardando kontesta. CFT a gewoon bisa ku ya wak e pa e parti ei Aruba ainda no ta full rekuperá, pero e ta haya ku esei ta un kondishon di Konseho di Minister di Reino, dus nan tin último palabra.